Hakkame siis minema Leedu poole. Paam Leetu ära. Väljas on suht külm. Teeme siis otse Leetu ees Varssavisse, üritame jõuda või? Vaatame, kus jõuame. Vaatame. Ja here we go. Viis, neli, kolm, kaks, üks. Leedu! Tegemi teist moodi. Oh my god! Ja meil on toimunud väikene juhivahetus. Kuidas on, Maiken? Oota, mis on see naine roolis? Ja me oleme jõudnud Poola piiri juurde. Jaa, me oleme Poola piiri ääres, me oleme läbinud Leedu. Maiken sai oma esimese kiirtee kogemuse sellisega sega. Okei, me hakkame tankima. Siia autosse käib diisel. Paneme seda püstoli. Siia. Meil on bensu hind 92 senti. Kes maksab? Sina maksab. Teeme kaart mulleti. Paneme kaart mängu. Teeme blindi, anname talle. Anna endama ka. Kas me teeme card roulette või? Ja mis me teeme? Segan ära või? Sega ära näiteks ja paned selja taha. Noh, ta võtab pimeks ühe kaardi välja. Jaa, ta segab ise ja siis võtab selja taha ühe. Ei kombi neid läbi. Ma ei kombigi, kardan. Tunneb see pimeda see. Enda tripkodid on nad. Täiesti haige! Täiesti lõpp lihtsalt. Mis sa arvan? No elu esimene bensiini ost siis läheb. Davai. Lõbus, davai. No palju läks mees? 52 liitrit 48 eurot. Ah, see on teiega hea. Vedas täna. Mõtle, kui saaksid peaks ei, aga reaalselt kuulda. Rohkem ei tee seda. Mina küll rohkem maksa lõpeta kui pull. 52 liitrit 48 eurot, see on ikka päris naljakas. Mõelge selle peale, eestlased. See on mingi 70 euri Eestis või? Nüüd Poola, põhimõtteliselt. Meil on Poola mingi 50 kilti. Jah. Suht vähemalt. Väga vähendega. Riigipiiri ületades soovitame alati jälgida kütuse hindu. Näiteks Leedut läbides oleks mõistlik kindlasti paak täis tankida. Kas me oleme Poolas? Oota, mis asja? Kohe ja siis kui see silt paremal on, siis me oleme Poolas. Oh, see ongi! Kolm! Kaks! Üks! Poola! Polska!